Koi a jo te inam het te hung vah gam. Mihem nam het te na bo. Ni pang le le a. Ni pang le le a. Tu lam jing kan hak la hung a si pu pha lu na. Hekai cha ta pheng. Ponpi gun la. Lungmon thamon na kanei thei gun ka program. Phatthei neiboh peh uvin Pakai Jesu na mina kahung kitha hi. Bonchauvin tou thei thei vang tou te. Gelphah lou laitah in Pakai a isopinu ngaitah Nu Tingjathem kum 61 in eina dalha tauve. Thina tampi aumin, thi dan tampi aumin. Tunin kangaito na hile, lunghemna kana nikho hijeng jongle, Pathen in angailutna hi tuni hin kamudoh in. Ajeh chu kum lha tampi hi kijen ahitan. Ahinla ahailhum ding kon hin thohgim man louvin, nem hinchan hinkho neipa achena ding pan ahin alahpeh ti chu imu thei uvin. Pathen ngailutna achang e ti imu uvin ahije. Hijeh chun phat masapen in Pathen ithangvah uvin ahije. Anina insung mite ho, mitheng Paul in eina hil u chu, ihinkhouva, ithohgimna ho, igentheina ho, ilhasetna ho, Pakai Pathen in eilah mangpeh diuvin gelkhoh hite. Pathen in hiche hi leiset a idam sung uva tahsan khoa ipui diu ahi. Hinla ipi ham eikitemnau le, eiho ikalsena diu chu itile, hiche gentheina kana tampi pum hinkho pal jongleu, hiche hi kichaina ahipoi. Hiche a hin akhel lama lungmonna aume. Hiche hinkho ijot sung jeng uva jong hin Pakai Pathen in eichenpi uve, eipuiju uve, eilhatkhompi uve ti hi insung miten thah pen geldoh ute. Laltouna kona ogim tah a thu kisei khat kajan. Ven, Pathen chenna in chu mihemte lah a ahitai. Pathen in amaho achenpi a, amaho amite ahidiu. Pathen in amaho achenpi a, a Pathen u hiding ahi. Amit uva kona amitlhi jouseu athehhul peh ding. Thina umtalou ding, lunghemna le kana thohgimna jong umtalou hel ding ahi. Ajeh chu thil masa chengse kitolmang soh ahitai, ati. leigam jenga jong hin, Pakaiyin eichenpi uve, eikilhonpi uve, nitin phat tin hin aman eiumpi uve. Hijeh chun tunin, ineipiu, iniu, isopinu, inu, ingaitah u hi tahsa gam a din mu din um tahih jongle, tahsanna lhagao mit a ilah uva um jing, ilhat khompi jing thei u hi ti tunia iphondoh nom ahi je. Hijeh chun lungmong lel pou te. Eihon ikou kou uva hung kile thei ding ahi talou jeh chun, ama achena lampi hi galdot a, Pakai toh lhonkhom a hiche hinkho ipui diuvin, insung mite ikitem uvin ahije. Tuni nisim 15, Thadou pa Pakai kum, kum 2026 nikho hin, ingaitah u Pakai jah isopiu, Lemsa nu Tingjathim Doungel, kum 61. Keima Pakai lhacha Pastor Martin Jairem henga hin, loupi tah a thokit nikho a thokit dingin, Pa, Chapa chule Lhagao Theng in kahin vuilim tan ahi. Pathen in hiche vuibu hi mangcha hen lang, insung mite dinga kana lunghemna hilouva Pakai mu jing jing nei thei ding phatthei eiboh peh tauhen. Lungset tah in khangthah ten tun vahchoi la hin sahpeh leu kipah uvin te. Mihem ihiuvin, Pathen in anui thei, akipah thei, adehset in akap thei jin eisem uve. Ikah diu hi, imao diu hi, hijongle ikah nau, imao nau hi Pakai ngailutna igal josah diuvin, ajona pen in insung mite iga kitem nom uvin. Tunin hiche hi, tuni nikho hin kana iga ngailhah phat thei bou ti tauhen. Lungset in houbung mite bonchauvin ga ding ute. Ai lungset in tuni nikhon hiche vuibuh sunga hi Pakai, kangaitau nangma kasopiu Tingjathem Doungel hi Pakai, tonsot gam a dingin Pakai kahin lhadoh uvin, kahin vuilem tauvin, ahijeh chun jong hin tungdoh uvin. Pakai, namin theng panin kahin thenso uvin, kahongdoh uvin ahijeh. Nangin mangchan phattheiboh in, nangailutna thusim simdohna song, Pakai ngailutna hetjingna songin nangin hin mangchan tin katao uvin ahijeh. Pakai, mi tampi along kiphong theilou, hoija um ham jong kihelou la, tuni nikhoa kasopinu Pakai lungdamsa hijeng jongle, loupi tah nangma thutep dungjuiya kahin vuilem thei jouva, kin khatvei hin jou thei a kaum tah jal un namin katangvah uvin ahijeh. Pakai, tuni hiche lai vuibuh a kona hung kikhen ding kahiuvin, kakikhen nung teng u jongle, thina gal jouva thoukit Pakai Jesu Christa mi lungsetna, i Pau Pathen mi ngailutna, chule Lhagao Theng kaihoina deium tah chun, pultho insung mite, lung kikhom houbung mite, tu le kumkho na lungsetnan eiumpi jingjing tauhen. Amen. Kai ho chu a in mun uva, anehna gong uvin cha hi ga panpi cheh diu hin ti. Be cho chun me le buin dom to te leu chun phan ti. Be cho chun. Bu le me ho chu. pu leu tin phan ti.